Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Sadaqallahul 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim takrim keumuliaan lôn tuan kepada gurée-gurée banmandum, kepada yang mewakili Bapak Camat, kepada seluruh unsur Muspika, Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông nyang na di Kecamatan Rantau Peureulak, dan kepada panitia pelaksana acara pengukuhan BMU dan juga acara pengajian dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, dengan takdir Allah, tanyoe ka talewati padit-padit boh sesi acara. Dan nyoe acara terakhir hana treb meusiat, taisi sedikit tausiah dan pandangan sesuai peue nyang na arahan dalam agama geutanyoe. Bak malam nyoe, tanyoe ka lheueh tapeugét pengukuhan BMU lewat video secara visual. Tanyoe ka tasaksikan peue seubeuna jih inti BMU nyoe. BMU keulah saboh organisasi nyang ka lheueh na péng geupeusapat, tinggai jak bagi-bagi, keu nyan. BMU adalah organisasi bergerak dalam dakwah sosial. Mengajak manusia menjadi bagian dari pergerakan sosial dengan harapan peue nyang ka lheueh neuwarisi lé Rasulullah, di mana pranata sosial terbangun sangat sempurna. Allah lam Al-Quran pun neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Tiada kebaikan di dalam pembicaraan antar sesama manusia, kebanyakan manusia. Umumnya, banyak bicara manusia tidak ada kebaikan. Hari-hari tanyoe berbicara, komunikasi. 70% aktivitas manusia adalah komunikasi. Peugah haba, saling berhubungan, saling berbicara. Watée diteliti, nyang paleng le aktivitas dari 100%, 70% peugah haba. Sabe-sabe peugah haba. Karena pakon? Tiep ureuëng geupeubuet buet gohlom teuntée geupeugah haba. Tapi tiep ureuëng teungoh peugah haba, nyan teungoh geupeubuet buet kadang. Teungoh geumagun geupeugah haba. Teungoh geutumula geupeugah haba. Teungoh geuceumato geupeugah haba. Selalu bicara. Tapi umumnya le pembicara berbicara hana kebaikan, malah na dosa. Pat nyang na kebaikan, berfahla saat tanyoe peugah haba. Ha. Peugah lé Allah, "Illa man amara bisadaqah," kecuali orang yang mengajak orang lain bersedekah. Au ma'ruf, orang yang mengajak orang lain berbuat kebaikan, ma'ruf. Au islahim bainan nas, atau memperbaiki antar manusia, untuk mengharmoniskan manusia. Saat tanyoe berbicara, ureuëng laén bergerak untuk bersedekah. Saat tanyoe berbicara, tergerak ureuëng laén untuk peubuet kebaikan. Saat tanyoe berbicara, ureuëng nyang berkonflik harmonis kembali. Nyan tutoe-tutoe nyan, nyan berpahala jeuet keu amal. Tanyoe uroe nyoe tateupeue kehidupan sosial nyang ka neubangon lé Rasulullah jameun ka mulai hancur dan semakin hancur. Nyoe berbahaya di dalam kehidupan dunia dan berbahaya untuk akhirat. Juga berbahaya untuk agama. Uroe nyoe ureuëng Islam na nyang geukeubah agama Islam karena ureuëng Islam hana peuduli keu gobnyan. Trok ureuëng nyang kon Islam dipeuduli, dudoe dipakat teubiet dari Islam. Timoh rasa simpati kepada orang lain karena sosial. Nyoe berbahaya bagi agama. Sukses agama Islam neumé lé Nabi dimulai oleh pribadi Nabi yang sangat sosial. Ureuëng Badui watée jak kunjong Nabi, ureuëng peudalaman, ijih hana jitu'oh iéleumé Islam, iéleumé bak Nabi hana muphom. Tateugedi neupeugah ba iéleumé pih hana tu'oh deungoe jih, kon ureuëng na peundidikan. Pakon meunarik ureuëng nyan phon geutamong Islam? Geukalon pribadi Nabi yang sangat santun dan sangat sosial, sangat menyayangi. Sehingga iwoe keudeh u gampông ipeugah, "Nyoe tanyoe mandum-mandum teuh nyoe ka jeuet tatamong Islam. Hana kukalon ureuëng nyang leubeh gét bak Muhammad." Islam tertarik melihat muslimnya, tetapi juga Islam membuat buruk dalam pandangan orang karena perilaku ureuëng Islam. Maka, mengajak orang pada kebaikan, mengajak orang berinfak, bersedekah, nyan adalah kebaikan. Bak ujong ayat pun neupeugah lé Allah, "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Siapa yang melakukan itu, ajak orang untuk berinfak, bersedekah, ajak orang untuk berbuat ma'ruf dan kebaikan, mendamaikan orang, mengharmoniskan antar sesama. Siapa yang berbuat demikian untuk mencari ridha Allah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Nanti akan Kami berikan Pahala yang besar Allah janjikan. Maka BMU kon untuk popularitas. Hana makna sebuah popularitas. Kon untuk sebuah pujian dari manusia. Maka kepada geutanyoe ureuëng nyang ka talantik, nyoe mandum-mandum, ayo kita bersatu untuk melakukan perintah-perintah Allah, terutama di dalam mengajak orang berinfak. Nyoe uroe nyoe, rumoh nyang ka meupeugét-peugét nyan dum, bantuan keu fakir miskin, kon péng ayah tu. Tetapi hasil dari hati-hati yang mulia, yang murah, lewat kerja para pekerja di BMU yang ikhlas tanpa ada gaji dan imbalan. Le ureuëng le geutamong BMU dudoe teukeujot teubiet lam. Hana gaji keu inoe. Tajak peue minyeuk keudroe, péng droe, korban watée. Le nyang teubiet. Ha, peue tajak BMU sapeue watée nan. Hana memang, hana gaji. Tetapi kalau ikhlas, balasan Allah jauh lebih besar. Hana arti gaji walaupun tagaji similiar sibuleuen, tabanding dengan balasan Allah di akhirat. Maka, ikhlaslah karena Allah. Yang kedua, tanyoe nyoe pulang pasca tsunami. Satu sisi Aceh terbangun oleh para donatur dari seluruh dunia. Terbangun kembali, tapi ada yang hancur, yang paling berharga dan mulia disebabkan oleh tsunami. Peue hancur? Hancur peradaban sosial. Di saat tanyoe ka teubiasa cuma teurimong-teurimong, dudoe han tateuoh bili. Tidak lagi peduli antar sesama. Yang tahu cuma menuntut bantuan, yang tahu cuma meminta, lupa untuk memberi. Ini berbahaya. Pakon BMU phon terjadi bergerak? Awai hana teupike siap peugét BMU. Tetapi hari-hari selalu trok ureuëng nyang mengeluh lakée bantuan. Lôn ulang sigoe teuk, latar belakang timoh BMU hanya oleh seorang Nenek Fatimah bersama cucunya. Na sidroe ureuëng ka tuha, geuudeb ngon cucoe geuh. Nyang cucoe mantong ubeuet, cucoe nyan meurawöh-rawöh bak jalan. Diwét-wét watée uroe keudroe bak jalan. Ijak sikula, ijak cit, ijak keudroe, iwoe keudroe. Meunyoe iklik, iseungab keudroe, hana soe peuseungab. Meunyoe ijak sikula, hana soe intat ijak keudroe. Di kalangan aneuëk-aneuëk ureuëng laén na mak na yah jak intat. Jih ijalan, ijak u rumoh sikula, itôb-tôb. Deuh pakaian jih menggambarkan dia tidak punya orang tua. Yang ada seorang nenek yang lemah. Watée nyan trok ureuëng nyoe jak meungadu bak lôn tuan. Rumoh hana layak huni, kon hana layak huni keu ureuëng, meukeumanoe hana layak huni. Nyan ukoran. Hana teujalok nyan rumoh ureuëng. Meukeumanoe pih hana gét, teugantung itamong lam kategori rumoh geurupoh manok hana gét. Nyan ukoran. Tapi hinan ureuëng duek dalam. Dua orang cucu. Dua droe kulen. Dua droe cucoe, mak jih hana meuho. Cuman pakon masyarakat hana geubantu, na persepsi nyang salah. Geupeugah peue tabantu, Nek Fatimah nyan uroe-uroe gadoh geupiep rukok uroe. Kan, Nek Fatimah pi geupiep rukok. Jak beuet tan. Mana ada tabantu? Karena profil seorang nenek. Nyan alasan sehingga gadoh simpati. Akibat nenek yang begitu, maka menderitalah seorang cucu. Dudoe lôn peugah, hai, bék kalon-kalon keu ureuëng tuha nyan. Ka kalon keu aneuëk manyak jih. Nyan jih uroe-uroe meuwot-wot bak jalan. Ijak sikula, ijak keudroe. Nyan jeuet keu nek, ureuëng chik jih hana meuho. Ijih kon reuncana droe. Kon pilehan droe nyan jeuet keu nek. Dan lahir bak sidroe manusia yang kemudian hilang dari sisinya. Hari-hari jih hana panggilan, itu pitutoh mak, mak jih hana empat. Hari-hari jih hana kata-kata ayah. Hana pernah hana hôi panggil. Pakon? Pertama phon mak geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam. Dudoe tiba-tiba geubeurangkat na woe lé. Lheueh lahé aneuëk dua boh. Kareuna mak hana peue geupajoh, jangankan geubi keu aneuëk, keudroe hana peue geupajoh. Harus beurangkat cari rezeki. Kemudian hilang berita. Tinggallah aneuëk dua boh. Uroe meuwot-wot, bak sidroe nek tuha. Tidak ada seorang anak yang memilih siapa ayahnya. Meunyoe nyan hak pilihan, pasti aneuëk miet ipiléh yah ipaleng gét, mak ipaleng gét. Kita tidak tahu lahir lewat siapa. Itulah nasib jih. Udép tidak bahagia dari kecil. Na perasaan. Aneuëk nyoe memang hai teuoh ungkapkan cerita keupeudihan jih kareuna jih mantong ubeut. Preh singoh meunyoe rayeuk, até teuoh cerita. Deb na peudeh udép jih dari kecil. Tapi kadang kurang sadar, nyan adalah cobaan Allah kepada umat Islam yang lain. Neusaja neupeugét manusia-manusia udép lam menderita untuk neuuji ureuëng-ureuëng nyang na neubri keuleubihan lé Allah. Singoh akan neutanyong di akhirat. Bék tapike nyang naseb tragis nyan cuma aneuëk ureuëng laén. Tanyoe nyoe, peue lom nyang na aneuëk mantong ubeut-ubeut, ci kalon ateueh wajah aneuëk tanyoe nyang ubeut nyan. Meunyoe na cucoe teuh nyang mantong ubeut, ci duek ci kalon. Watée takalon takheun, "Hai neuk hai, meunyoe Allah neucok umu lôn." Meunyoe tanyoe sidroe ureuëng inong, keu soe ka panggil mak kah laén? Na ureuëng nyang cocok ka panggil mak keuh? Meunyoe geutanyoe ureuëng agam, ci kalon aneuëk ubeut-ubeut. "Hai neuk, meunyoe lôn hana lé, soe nyang ka meuheuya keuh?" Nyang beutôi-beutôi beutanggung jawab. Bék tapike cuma aneuëk ureuëng laén nyang beunaseb lagée nyan. Atawa teungoh cucoe geutanyoe, tanyoe hana lé, aneuëk geutanyoe hana lé, nyang na cucoe ubeut. Maka Nabi neupeugah, "Lôn ngon ureuëng tanggong aneuëk yatim singoh meusanteut bahu lam syeuruga." Soe nyang geukheun tanggong aneuëk yatim, geukheun kafil yatim? Orang yang menggantikan orang tuanya. Cocok imeuhôi yah keu ureuëng nyan dan geupeurlakukan aneuëk yatim nyoe lagée aneuëk droe. Trok bak geumeuhôi aneuëk nyan beulagée yah imeuhôi, mak imeuhôi, sehingga hana rasa keuhilangan orang tuanya, ada sang pengganti. Hanseb ngon event-event acara tabantu aneuëk yatim nyan. Watée uroe raya tabantu lé tiga. Man lheueh nyan, lheueh nyan di roi mata sepanjang tahun ipreh uroe raya, ipajoh bu watée uroe raya tiga lagée seb tu titôt. Kebutuhan jih cuma hari raya. Siapa yang memanggil kepada dia aneuëk lagée yah droe meuhôi, lagée mak droe meuhôi? Na ureuëng. Jih watée na peudeh até, na pat jih meunangis. Na ureuëng tem sambot tangisan jih. Meunyoe aneuëk yatim, aneuëk ureuëng laén, watée jih membutuhkan sesuatu, ineuk rhot ie mata, na soe sampoh, jih hôi rhot ie mata. Uroe raya na soe peuék honda, ijih ucong bak geulima gob jak ék. Dan bék tapike nyan teujadi ateueh aneuëk gob sabe beuh. Preh lam keuturonan tanyoe juga akan teujadi. Lôn kayém lôn jak-jak u gampông. Na ureuëng kadang-kadang teungoh geugulam trieng. Bajée beukah-beukah, luweue muboh beurijuek, ka lagée per itong beuragée honda, geugulam trieng. Dudoe geukalon tanyoe geupiôh, "Oh, mana ayah goe sinoe?" Dudoe duek-duek ceurita geupeugah teuk ngon keuturonan droe geuh, teupeugah keuturonan leupah ye keuturonan raja nyoe, raja jéh keuturonan. Mai tanyoe watée tadeungoe, "Oh man, cucoe raja ka ucong bak trieng." Uroe nyoe, raja jameun udeb lam istana, lahé aneuëk lam istana, tapi cucoe ucong bak trieng. Belum tentu orang yang hari ini kaya, bahagia, hidup dalam istana, keturunan cucunya juga di istana. Belum tentu. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Perjalanan hari-hari itu giliran bagi manusia. Kadang berada di atas, kadang berada di bawah. Tidak mesti orang bahagia akan melahirkan keturunannya semua hidup bahagia. Hana mesti uroe nyoe ureuëng nyang menderita, keturunannya mesti semuanya menderita. Tetapi, meunyoe apabila sunnah Rasulullah sukses tadakwah menjadi peradaban sosial, siapa pun aman. Hana peue-peue meuninggal mak sidroe aneuëk manyak, meuninggal yah sidroe aneuëk manyak. Ramé tukang gantoe posisi mak dan yah, karena di sekelilingnya manusia yang saling menyayangi. Man la yarham la yurham. Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Siapa yang tidak menyayangi sesama di bumi, tidak akan disayangi oleh ahli langit. Maka BMU nyoe adalah arus dakwah untuk mengajak, ayo saling peduli, saling menyayangi, dan nyan perintah Allah untuk geutanyoe. Maka, nyoe keuh nyang peureulée. Beuruntung tapeugét acara malam nyoe. Kon cuma kareuna tareumpok isi acara menyambut Ramadan, teutapi Terbangun sebuah arus dakwah. Supaya di sekeliling masyarakat tanyoe nyoe terbangun kembali rasa sosial. Ureuëng Aceh jameun dib na treb sabe-sabe geuprang Beulanda. Hana piôh-piôh, ka na ineuk jajah. Begitu merdeka, phon peugét Negara Kesatuan Indonesia, nyang phon bloe pesawat ureuëng Aceh, Teungku. Peue ata sidroe ureuëng, ata pemerintah, ndak ada pemerintah. Rakyat Aceh bantu. Semangat bantu, peue-peue nyang na. Sehingga modal pesawat pertama dari ureuëng Aceh. Ci bayangkanlah, udeb baleueh prang Beulanda, baleueh jajah, peue nyang ka seunang that, pat nyang ka kaya that. Tetapi lewat kebersamaan peradaban nyang ka terbangun, geubangun lé para leluhur masa lalu, deuh tersisa. Tetapi yang tersedihkan, apabila bangsa jeuet keu bangsa peminta-minta, bukan lagi bangsa yang membantu yang lain. Yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih baik, lebih mulia daripada tangan di bawah. Apabila jadi penerima, menjadi tidak mulia. Peue hana péng? Kon. Hana udeb lé sunnah Rasulullah nyang ka neubangun jameun. Maka, soe nyang tamong BMU, ikot lagée ayat neupeugah lé Allah mantong. Ha. Ayo ajak orang berinfak, ajak orang berbuat ma'ruf. Ayo kita mendamaikan antar manusia. Lillahi ta'ala, Allah menjanjikan, "Fasaufa nu'tihi ajran azima." Kami akan berikan pahala yang besar. Nyoe dakwah nyoe cuma 15 minét, 30 minét, na lah peungaruh. Dakwah hari-hari. Nyoe ka lheueh tapeugah fadilah seudeukah, dudoe hana soe jok, hana soe teurimong. Na soe jok, tan soe teurimong, ho tajok. Pulang uroe nyoe hana lé keupeucayaan. Macam curiga. Nyan peue lé ka nyang ho ka neuk mé péng nyan, nyan tadi pajoh keudroe dum. Nyan keuh meunan-meunan cara seumiké. Maka BMU harus transparan. BMU harus jujur. Pahala jauh lebih beruntung daripada gajian yang sedikit. Tapi berikhlas karena Allah. Kembalikan peradaban masa lalu itu terbangun kembali. Ladôm ureuëng bangga geuh deungon tapeuleumah rumoh lagée istana, hayeue bajée, hayeue bajée bermerek, rumoh lagée istana. Kok itu yang dibanggakan? Ureuëng beriman keu nyang jibanggakan, keu deb na yum bajée. Keupeue bajée neumeuhai? Deb na droeneuh neubantu ureuëng gasien. Deb na neusayang keu ureuëng nyang berhajat. Nyan hinan keumuliaan, kon mulia deungon sebuah peunampilan. Até na peuleumah bak ureuëng hana, kon nyan tujuan udeb lam donya nyoe. Nyoe nyang peureulée bangun ata nyoe. Dakwahkan. Sampaikan. Reuloh tatanan sosial. Nyoe menandakan hana sukses dakwah Islam. Islam tidak seperti itu. Saling tidak peduli menganggap, menandakan dakwah tidak sukses. Peue sabab? Karena uroe nyoe tanyoe beutateupeue umat Islam keuli di masa kenabian. Sudah berlalu dengan wafat Rasulullah, umat Islam sudah berakhir era kenabian yang telah membangun peradaban. Ka lewat era kekhalifahan, umat Islam kon udeb di bawah kepemimpinan Khulafaur Rasyidin. Kemudian, umat Islam dipimpin oleh Amirul Mukminin, para raja-raja adil yang dengan gelar Amirul Mukminin. Benar-benar pemimpin orang beriman, itu pun sudah berlalu. Kemudian masa kesultanan Islam, sultan-sultan Islam menjadi pemimpin bagi umat Islam, itu pun sudah hilang. Sekarang umat Islam berada di era demokrasi, di mana pemimpin dipilih oleh ukuran banyaknya suara. Malah, umat Islam sudah tidak mampu lagi memilih pemimpinnya dengan kriteria Islam, yaitu yang takut pada Allah dan menyayangi umat. Nabi memimpin umat bukan untuk memanjakan umat, tetapi memandirikan umat dan memperbaiki umat sehingga perjalanan hidupnya menjadi perjalanan ke syurga. Khulafaur Rasyidin meneruskan itu, Amirul Mukminin meneruskan itu, sultan-sultan Islam meneruskan itu. Uroe nyoe meunyoe kon geutanyoe umat bangkit memperbaiki diri, siapa lagi? Ayo bangkit. Tanyoe hana tatu'oh bayangkan, apabila geutanyoe di bawah kepemimpinan, baik dalam rumoh, mulai pemimpin rumah tangga sampai ke u ateueh-u ateueh, adalah orang-orang yang tidak takut pada Allah dan tidak menyayangi yang dipimpin. Nyoe tanyoe cit, tanyoe kan sering tameudoa, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Nyan doa neupeurunoe Nabi. Ya Allah, bék sampai kamoe dikuasai gara-gara kamoe berdosa-dosa ngon Droeneuh, ya Allah. Bék sampai kamoe dikuasai oleh orang yang tidak takut pada-Mu dan tidak menyayangi kami. Dosa-dosa akan melahirkan manusia-manusia yang menguasai, tetapi mereka tidak takut pada Allah dan tidak menyayangi yang dikuasai. Tanyoe han tatu'oh bayangkan, apabila tanyoe na aneuk inong, tajok keu sidroe lakoe nyang jeuet keu peumimpin bagi aneuk geutanyoe, tetapi jih tidak pernah takut pada Allah dan tidak menyayangi yang dipimpinnya, istrinya. Ci bayangkan peue nyang teujadi. Pemimpin rumah tangga, pemimpin istri adalah suami. Sayang itan, yoi keu Allah hana. Peue naseb aneuk inong tanyoe nyan? Sidroe yah, sidroe yah, yoi keu Allah tan, keu aneuk hana sayang, peue naseb nyang akan diteurimong lé aneuk nyan? Profil orang beriman adalah makhluk penyayang dan takut pada Allah. Hebatnya orang Islam masa lalu, pemimpinnya adalah takut pada Allah dan sangat menyayangi rakyatnya. Tanyoe sulit atra nyan uroe nyoe. Rasulullah menyayangi umat di akhir hayat, bukan anaknya yang diingat, tetapi ummati, ummati, ummati. Saat lagée nyoe keujadian, sebab jih peue, peue sebab? Bizunubina, karena dosa-dosa dengan Allah. Maka payah meudoa beuleu, "Ya Allah, bék sampai kamoe deungon seubab kamoe berdosa, kamoe dikuasai lé ureuëng nyang hana yö keu Droeneuh dan hana disayang keu kamoe." Kan sering tadeungoe doa nyan, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Dosa-dosa menyebabkan lahir penguasa dan pemimpin kita dikuasai oleh orang yang tidak takut pada Allah dan tidak menyayangi kita. Semuanya karena dosa. Kenapa hidup berdosa? Karena gagal dakwah. Tidak sukses dakwah. Dosa harta, dosa perilaku, dosa tinggal ibadah. Maka BMU salah satu pergerakan dakwahnya untuk membangun kembali kehidupan sosial. Cuman tapeubuet bacut-bacut ubé. Karena tanyoe han sép pasukan. Sabab na tapeugah organisasi, biasa tapeusapat, tatuléh-tuléh nan, dudoe jeuet keu anggota organisasi, anggota berhalangan mandum-mandum. Cuma lôn harap inoe, ya, nyang ka lheueh tadidik meunoe nyoe kon wajah-wajah berhalangan. Ka lheueh lantik. Dudoe nyoe taneuk peubuet nyoe kiban aku, ilôn tuan halangan aku. Halangan sabe-sabe gata nyan. Macam halangan, ilôn setuju mantong aku. Neupeubuet laju, sepakat setuju mantong. Pike ngon setuju gata nyan bereh. Meusé ka jeuet, rumoh nyan jeuet teubangon ngon ureuëng, ilôn setuju mantong neubangon aku. Lheueh rumoh. Pakat gotong royong nyoe tacacah blang. Teupakat gata nyan langsung peugah, "Hana peue-peue, neucacah aju teungku, lôn setuju mantong." Meunyoe mandum-mandum setuju mantong, teucacah blang nyan. Ngon manusia-manusia setuju tapi berhalangan. Ha, cuba bèk ka lheueh lantik dudoe ka berhalangan mandum, ilôn hase teungku sibuk, singoh pih hase sibuk. Nyoe keuh manusia-manusia nyoe. Peue macam maju. Jadi, uji bakal deungon telepon nyoe kiban program tanyoe nyoe, pak nyoe kiban nyoe tabangun lom keukuatan daya dakwah jak keunoe jak keudeh. Langsung geujaweueb lôn halangan. Hai nyoe sigoe-goe jeuet ngon halangan. Nyoe sabe-sabe halangan nyan. Oh, hase keu jeuet han maju tanyoe nyoe keu pasukan, pasukan berhalangan mandum-mandum. Sang dan letik berhalangan. Nyoe mudah-mudahan nyang teulantik uroe nyoe kon wajah-wajah berhalangan. Tapi halangan. Hebat Islam jameun. Rasulullah geudidik rijal haular Rasul. Nah, rijal haular Rasul, mulai daripada Abu Bakar, Umar, Utsman, dan seluruh para sahabat. Nah, sahabat-sahabat sekitar ratusan droe yang menjadi pasukan inti. Ndak ada istilah berhalangan untuk sebuah perjuangan kebaikan. Meuseu peureulée keututoe hana kayée keututoe, tuboh geupeugét keututoe. Nyan baru bereh. Ya. Ya, beuna sahabat, jak muprang, bak saboh prang, nyang muprang Rasulullah. Jadi, gobnyan keubeutulan jak keulidée jiôh peuprangan jih ka tuwoe nan tu. Gobnyan keulidée roh lé sakét. Jak ngon rombongan, man keulidée nyan ék jak, tinggai likot, sabe-sabe idong lé. Geuparoh ijak lé bacut. Geuparoh lé ijak lé bacut, idong lé. Ureuëng laén rombongan Rasulullah ka jiôh keudeh ukeue. Watée nyan musém panas. Nyan anoe si meunyoe tadong tahanot, nyan hana lapék aki tutong. Sehingga ka geugadôh rombongan Rasulullah hana deuh lé lam kiek gunong lam peurjalanan watée nyan. Ikat nyan ka iéh keulidée, geuyue beudôh hai tem beudôh-beudôh. Geuseupôt hai tem beudôh, teutap iéh keulidée. Dudoe hai geupike lé, geucok barang logistik, untuk prang, geupeuduek aju turun. Meunyoe geutanyoe kira-kira ho tajak watée lagée nyan? Pasti tawoe kan? Pasti takheun, "Alhamdulillah, iroe ku bereh. Nyoe ka na alasan, hana payah jak prang." Hana soe keuneuk peugah keu nyoe pareksa bit keulidée hai tem jak. Rasional. Pasti diumpuk-puk tawoe rumoh kan? Dua tanyong pakon hana trok prang. Halangan ilôn keulidée tem jak. Nyan ipatéh lé gob memang. Tapi ureuëng nyan ka meunan, geucok ambong ngon tapak, geugulam, geuseutôt keudeh Nabi, meuploh-ploh kilo tinggai likot ngon tapak geuseutôt. Sehingga trép geupiôh Nabi dudoe barô trok gobnyan. Nyan profil ureuëng beriman. Dak ada istilah alasan dan halangan. Alasan, ilôn sibok, Teungku, watée takalon, watée peugah sibok, nyan watée tapeuriksa, ka sijeuem geuduek inan hana buet sapeue. Mai pakon hana trok, nyoe ka sibok lôn, Teungku. Ka lhée boh glah kupi geuduek inan, hana geujak taho, sibok geupeugah. Leupah beutreu wi. Ya, ha, bèk uroe nyoe udép kon manusia meunan, manusia beuralanggai, ya. Nyan bèk piké awak BMU nyan rumoh droe geuh sana, kadang meudroe tan lom na rumoh. Pi rumoh gob peugöt ju, ada peugöt rumoh droe, nyang sipéng peugöt rumoh gob ju mantong. Hai geuh péng gob. Hanya 10 ribèe, 100 ribèe, han lheueh rumoh. Man nyoe 100 ribèe, meunyoe na 1000 droe ureueng, man kan 100 juta sit. Dan uroe nyoe saboh-saboh rumoh hana le lom ureueng. Ukuran hana lom le donatur jih hana trok saboh gampông lom. Tapi uroe nyoe hana piôh-piôh peugah. Pakon? Hati yang murah. Hati yang bagaikan salju, bening, punya kasih sayang. Ci bayangkan meunyoe na saboh keucamatan ureueng lagèe nyan. Saboh keucamatan. Ci bayangkan saboh kabupaten mantong. Di Aceh na 23 boh kabupaten. Saboh kabupaten jumlah ureueng makhluk-makhluk sosial. Dumpeue bèrèh, Aceh nyoe maju. Makhluk-makhluk pemberi sepakat. Mereka menjadi arus yang bisa menyelesaikan apapun persoalan. Tapi tergantung tanyoe lah. Mai meuinoe meunoe hana payah kok palée, bèk na teupeu pih. Nyoe lé ureueng jak peugah, ladôm gantung-gantung bak peumeurintah. Idéh pih beugantung preh kok palée. Hana ka kok palée balom. Até kok palée ka keu nyan. Ka keu soe laén lom. Nyoe peue kok palée cok ju péng keunoe yak tapeugöt. Asai bèk sulet-sulet beubeutôi. Bèrèh ju. Mak ayo, ajak orang lain pakat ladôm kon. Ladôm peugah nyan peue BMU, nyan tujuan keu politik ayah. Kok brok buka até geuh. Boh peue teuma meuseudeukah na pahala. Meuseudeukah aju peue nyoe jih. Gét nanggroe nyoe kon siapa gubernur, siapa bupati. Gét nanggroe nyoe siapa rakyat. Keukuatan jih na bak rakyat. Apabila terbangun peradaban sosial, dahsyat kekuatannya. Kembali kepada konsep Islam. Nyoe kon, ada bubuet lé ureueng nyoe, beutalah lé ureueng jih. Pokok jih, ada geupeumé, geusipak bola ureueng nyoe, geucok gatéh lé ureueng jih. Ada geucok gatéh ngon droe geuh lom pih. Lagèe meu'en ban gaya jameun keunan. Han geubagi keu ngon geuh. Geugoreng sidroe geuh. Geugoreng nyoe sidroe geuh, gajah nyoe peureulèe meunyoe tabagi keu jih nyoe meuri enteuk lhèe hayeue that jih. Sampai han ék geusipak bola han geupeuleueh gob. Pakon hayeue that gob tu? Kok iya keu hayeue gob? Iya keu laba gob. Leupah brok até. Tanyoe udép lam donya nyoe han jeuet iya keu laba gob. Meunyoe iya keu laba gob, droe-droe hana laba. Sabab laba geutanyoe bak laba gob, hai tem laba geutanyoe bak rugoe gob. Ya kan? Ladôm ngai pakon hana pajoh bu teungku, hana breueh. Pakon hana breueh? Hana geumeu'oh. Pakon hana bloe? Yo takot kaya ureueng mukat. Begitu duek-duek yo kaya ureueng mukat. Hana geujadeh keu bloe breueh geuh nyan. Bèk na pike keu laba geuh nyan, geutanyoe troe teuh. Jadi pikiran sisat saja cara teumikir. Ya keu rayeuk gob, ya keu laba gob, ya keu hayeue gob. Hana meupuya. I gob hai tem si ya teurugoe. Saling menguntungkan, han jeuet dengki. Nyoe han kompak tanyoe si até, bro. Ha, si até, bro. Uroe nyoe phon ilèe reuloh nanggroe, krisis kepercayaan. Hana saling percaya. Pertama, nyang hana ipeucaya pih hana amanah. Nyang ureueng hana peucaya keu gob pih brok até, kamoe sapat. Antara brôk até ngon pengkhianat ikheun. Leungkap penderitaan. Karena hana terbangun kepribadian. Maka geupeugah teuk, "Innamal umamu akhlaqu ma baqiyat, wa in hummu zahabat akhlaquhum zahabu." Kekuatan sebuah bangsa adalah akhlaknya. Meunyoe hilang akhlak, hancur bangsa. Meunyoe pakon hana peucaya, hai ka keunong peungeut, soe peucaya awak? Tapi sabé keunong peungeut. Oleh nyan adak ureuëng gét hana peucaya. Hana peucaya lé. Nyang ka lheueh. Ini bangun kembali ata. Maka pergerakan BMU nyoe pergerakan dakwah. Peue berhasil BMU dengan rumoh? Kan. Rumoh nyan leumoi dua jih. Nyan terbangun rumoh manifestasi dari terbangunnya akhlak sosial. Terbangun perilaku sosial, maka terbangun rumah. Brat lom terbangun perilaku sosial, brat lom terbangun jih. Ha, jadi dia nyoe mantong bangun. Ha, ajak aju. Karena pertama ilée, ureuëng nyang memberi nyan beruntung. Beruntung pergerakan BMU phon, beruntung prang kriet. Ya, nyan nyang beruntung. Lah kriet ilée, nyan beruntung. Karena hana bahaya. Hana bahaya ureuëng udeb hana rumoh. Leubeh bahaya ureuëng kriet lam udeb nyoe. Ha. Ureuëng kriet nyan ujong jih neuraka beuh. Maka geupeugah, nyoe lôn cerita saboh. Geupeugah keu ureuëng kriet. Ha, jadi bak siuroe keu kah, ha, geupeugah lé bak siuroe, geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nabi Yahya meurumpok ngon Iblih bak siuroe. Watée meurumpok Nabi Yahya ngon Iblih, geukheun lé Nabi Yahya, "Ya Iblis, akhbirni bi ahabbin nas ilaik." Hai Iblih, kapeugah hai ka, teuh manusia nyang paleng galak ka, nyang paleng kacintai, manusia nyang paleng kah galak. Tho, ci kapeugah. Ya. Lheueh nyan, "Wa abghadun nas ilaik," manusia nyang paleng beungéh hamé ka eu. Ha, jadi tak eu droe teupeue paleng hamé eu lé Iblih, peue paleng galak lé Iblih. Jadi tak ukur droe di tanyoe. Ha, sabab ka geutanyoe, ya, ikah teuh manusia paleng galak tu. Kok teunang deh kalau ureuëng nyan. Ha. Teuh nyang manusia nyang paleng ka benci, nyang paleng ka musuhi. Ya, dudoe peugah lé Iblih. Peugah lé Iblih, "Ahabbun nas ilayya al-mu'minul bakhil." Manusia nyang paleng galak ku na ureuëng meuiman tapi kriet. Meuiman, meuiman, ya. Ibadat jeuet, dumpeue jeuet, tapi kriet lagée ék linto. Asai untuk jalan kebaikan ka kriet geuh. Tapi meunyoe untuk geubah-bah, nyan lagée ék cirét. Untuk bloe bajée lagak-lagak, untuk penampilan, leupah mudah geupeuteubiet. Tapi untuk meuseudeukah, pasti geupiléh péng nyang paleng ubit lam kawan. Nyan pih nyoe geutem. Ha, meunyoe hana péng micah, hana jadeh meuseudeukah aju, hana pakon meuseudeukah, hana péng micah. Ha. Ka, nyan geupeugah, ureuëng meuiman nyang kriet. Nyang paleng beungéh lom, ureuëng fasék tapi peumurah. Nyan meunyoe rot ibadat beuh, tapi meunyoe rot sayang keu manusia, berinfak karena Allah jeuet. Nyan ya, ikot beungéh syaitan. Ha. Dudoe geupeugah, kheun lé Nabi Isa, "Pakon keu jeuet ka?" Keu ureuëng meuiman, nyoe rot beuramal ibadat laén memang jeuet, tapi nyoe rot hareuta kriet. Nyan paleng galak. Na ureuëng beu ibadat, tapi nyoe rot hareuta, jeuet geuh, ya infak, ikhlas geuh. Neukheun lé Nabi Yahya, "Limaza?" Kenapa? Pakon geuh meunan, ma? Peugah teuh, "Li'annal bakhil qad kafani." Ha, bukhluhu. Karena ureuëng kriet nyan ngon kriet nyan hana hék ulée lôn untuk peureulôh jih. Nyan insya Allah ngon kriet nyan reuloh nyan. Dah tiga reuloh, ujong teutap reuloh nyan, hana jeuet keu buet. Ha. Berbahaya reuloh ujong karena kriet, bala dari kriet. Cuman ubah tu, "Wal fasiq as-sakhiyu akhwafu ayatli'allahu alaihi fi sakhaihi fayaqbilhu." Meunyoe ureuëng nyang peumurah jih, lôn kuatir peue kheun Iblih. Singoh akan trok rahmat Allah keu ureuëng nyan neubi peutunyok lé Allah, maka jeuet keu hamba nyang neuteurimong lé Allah nyan. Hikmah dari peumurah gobnyan nyoe. Gobnyan meunyoe gobnyan brok dudoe akan beurubah gét. Hikmah gobnyan meuseudeukah, hikmah gobnyan geutem bantu ureuëng. Beurujong keupada husnul khatimah, maka hinan kuatir ku. Teutapi meunyoe ureuëng jeumeuet ibadat kriet, nyan jeumeuet nyang singoh teudaeu bak ujong hanjeuet keubuet si. Reuloh karena kriet. Ha. Nyan ipeugah lé Iblih. Ha. Lé ipeugah lé Iblih nyan, dudoe istilah ipeugah Iblih. Summa walla, dudoe beupaleng. Roh ikheun, alai lampu roh ipeugah. Dudoe ikheun, "Laula annaka Yahya lama akhbartuka." Meunyoe kon droeneuh tanyong hai Yahya, han kupeugah nyoe, ka roh kupeugah droeneuh tukang tanyong, ka teupata kupeugah. Laju ban putroe-putroe bak ureuëng nyan, neuyue beukri ya ju. Jadi ka roh ipeugah. Ma malam nyoe ka roh peugah hai bak droeneuh. Hai, peugah dua. Ah, mak gadoh kriet nah. Hai boh inoe boh peue, ladôm ureuëng geupeukriet-peukriet droe, geukubah-kubah harta beuleu. Peue geupeugah untuk masa depan lebih baik. Hai, i donya nyoe hana gét masa depan nyoe. Keupeue teuma le that tapeugah, takubah eumpeuen, maken tuha, maken hanjeuet tapajoh. Ada tapajoh di kamoe angat lah ureuëng tuleueng tu ke. He, ada kamoe teut-teut, kata kali kata lah pajoh, ka dong pajoh. Ureuëng deuk jih sehat keudroe ke. Ini nyang le peue pajoh sampai sakét tu. Meunyoe peureulée masa depan leubeh baik, keungka, bék le peungkai tu seumajoh. Beuhék laju olahraga, na pun na sehat keudroe. Cit na ureuëng ladôm memang sehat keudeh tuoh, keudeh dudoe ka meuninggai, wah, pagan stroke. Na ureuëng daeum bapo-bapo, bapo-bapo na maté-maté ke. Ya kan? Di jameun kan ke nyang bapo-bapo, geutanyoe uroe nyoe bapo-bapo ke, ureuëng jih sehat keudeh, bula keudeh. Dua ipeugah kan, kolesterol. Ha, kolesterol. Ka serangan jantung, hipertensi, macam-macam tu. Jadi, keu ngon harta masa depan lebih baik. Keupeue teuma tanyoe le lagak that rumoh hai tem teungeut teudek? Keu payah peurunoe bak aneuk-aneuk muda nyan, hai na hai ka kibek pun lé teungoh keupike, "Iroh masa depan nyoe beuleubeh mapan." Kiban cara? Harta beuleu, sumber beuleu. Neupeugah siat, "Kon kamoe ka lheueh meurasa ka." Oh, pane teuma péng le, tapi dipeugah dokto, nyoe hanjeuet pajoh, jéh hanjeuet pajoh, keupeue péng teuma. Pantang mandum-mandum. Ya kan? Maken tuha, maken hana gak laju-laju. Masa depan nyang paleng beutôi mulai dari kubu jeuet keu keubon syurga. Beuramal. Laén teutipu mandum geupeutreun Nabi mangat bék meunan dah seumiké. Bék salah seumiké, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa yang kami panjangkan umur, kami robah khalqahnya. Phon dari manyak, dudoe muwoe keu manyak, manyak keu meuli. Kan? Phon laén, watée dudoe ka lagée nyan manyak lom laén. Dudoe ka payah mat bak jaroe, masa manyak mat bak jaroe. Yo, dudoe watée ka tuha payah mat di. Ha. Makin kureueng teunaga, makin kureueng, makin kureueng. Ha. Jadi harta nyan untuk masa depan lebih baik, infak u jalan Allah. Mangat jeuet keu milék tanyoe beubagah-bagah jeuet kirém keudeh. Kareuna meunyoe mantong sajan teuh gohlom tajok keu Allah, nyan preh rhot gata goe. Meunyoe kan? Preh rhot gata goe. Begitu tusok nyawöng, langsung laju hak waréh. Lidzakari mitslu hadzil untsayain juga. Keu aneuk agam, kali aneuk inong, keu apa aneuk nyoe, keu ya aneuk, nyang tanyoe talé, hana na ka maté teuh. Peue harta seb jai. Preh. Begitu terpisah nyawa dengan tubuh, menjadi milik orang lain. Peue watée rhot keu aneuk jak meuseudeukah? Nyang le situai. Hai geutanyoe ayue. Teuntang meuseudeukah nyoe, pahala nyoe lôn niet keu ureuëng chik. Kareuna le that harta ureuëng chik keubah keu lôn. Hana teuingat. Reuncana ingat na, pi tiwa keudroe, hana teuingat. Engka meunoe ju mantong, payah cok keusimpulan, taingat keudroe laju. Nyang keudroe teuh, seudeukah ayue. Cuma bék salah, bék kriet keudroe di nyoe. Biasa keu kriet keudroe teuh. Saina ureuëng lakée seudeukah, puli. Peue ka trép that Teungku, 'oh kusut that péng bicara. Siat kusut, 5.000. Hanya niet that keu nujok, hana ôn 2.000. Hana ôn 2.000, 2.000 keubeutulan hana ôn 2.000, ka keu roh 5.000, kiban tapeugah teuma. Keupeue nyan, lôn keubah keudroe lôn. Untuk keudeh u akhirat, untuk droe lôn. Padib 5.000. Nyan teuh buleuen puasa, meunyoe keu eumpeuen, meureutoh ribée. Hai, teungoh puasa, seupôt ka imukat, tanyoe tajak u keudè, kan teungoh deuk teuh. Kan mupeuen takalon hawa teuh. Teuta-eu cindoi, sang-sang kheun cindoi, dak jeuet geureubak-geureubak, tapoh rumoh. Tabloe keu tijik nyoe, tijik jih, dudoe hana pajoh. Hana pajoh. Tinggai. Puasa peukureueng makanan. Itanyoe kan maken puasa leubeh makanan. Cuma gantoe jadwal sagai. Pinah jadwal. Na jadwal beungoh peuawai keudeh gohlom tuboh. Ata cok uroe peuteulat mugreb, ata mu taseupôt keudeh lheueh taraweh. Teungoh malam hana éh. Ha, éh, eumpeuen. Ilôn asai puasa, asai ka tumbon lôn. Hai puhan tumbon, tumbon meunyu nyang hana beureukat dalam puasa. Puhan meutamah tumbon. Igop, puasa meutamah pijuet nyang tumbon. Hana beureukat nyang kana lam puasa. Abéh keu eumpeuen leupah jai keu seudeukah, bék lah. Meurasa rugoe, alèh soe peurunoe meunan. Akai kaidong. Maka BMU nyoe ya dakwah tanyoe. Semuanya jadi beruntung. Ha, ureueng ikot nyan beruntung, ureueng yue beruntung. Cuma tanyoe peugah nyang hana-hana péng. Ikot BMU simandum. Infak peue suara. Ajak ureueng nyan seudeukah cit. Peugah-peugah gob mantong. Tanyoe agen. Péng rot teuta, gob seudeukah tanyoe cocok phala mantong. Peugah-peugah gob. Ha, ladôm ya geuh, kira han kutem seudeukah pakon, kareuna geuyue geuh nyan, le that phala geuh nyan teuh. Kaya keu laba gob lom geuh nyan. Hana geuaweuek laba geutanyoe meuseudeukah geujok keu ureueng pakat. Laba laén geujok, "Man dalla ala khairin kafa'ilih." Soe nyang ajak keupada keubaikan lagèe peubuet cit. Itanyoe péng meulimong tan. Na ureueng kaya gara-gara tanyoe peugah ka geumeuseudeukah 50 juta. Pahala 50 juta keu tanyoe cit, tanyoe su na payah bloe, igoe na payah sewa. Ka pahala, pakat, pakat gob. Kareuna han teuntèe ayah tukang pakat seumatéh, ureueng laén-laén seumaloe droe geuh. Ureueng nyoe, nyoe seumaloe, asai geuh nyan peugah sikapai bak punyueng geuh. Sika geutem, ureueng jih peugah sikapai bak punyueng. Watèe ka ramé-ramé kapai. Ha, maka ajak terus-menerus. Maka nyoe lôn di sinoe hadir malam nyoe, nyoe lôn titip BMU di Peureulak, supaya ujungnya bukan inti terbangun rumah, tetapi terbangun peradaban sosial di kalangan umat di rantau Peureulak. Ikhlas karena Allah. Nyoe taimplementasi ayat Allah. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas." Lhèe hal nyoe lakukan, maka terjadi peradaban sosial. Perintah, ajak mereka bersedekah, ajak mereka berbuat baik, dan Keluarkan kata-kata, bahasakan bahasa-bahasa yang membuat antar sesama harmonis, bék provokasi. Lhée boh nyoe akan terbangun keharmonisan, terbangun sebuah peradaban. Lakukan terus-menerus, semuanya akan mudah kalau Allah membantu. Yang penting, jangan pernah diam. Ajak terus, katakan terus. Nyang bék meunoe, ban lheueh tapakat han geutem. Dan lôn tapeugah ju, teubalek ju keu, "Ha si, ka lheueh kupakat, ha si." Pakat lom. Sampai dudoe han ék geudeungoe lé. Ha, dudoe nyoe keurôi, pakat ju lom jak hai, jak hai, teuh, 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 hai, geuh. Han ék geudeungoe lé. Hai, dudoe, pupuk jok pura-pura, dudoe ka bit-bit. Ha, dudoe merasa beruntung. Jadi, nyoe nyang peureulée. Maka nyoe kepada siapa pun, pertama ilée kepada pengurus BMU, tertitip BMU, berbuatlah karena Allah. Pertama, nilainya yang paling beruntung, terbangun sunnah Rasulullah, yaitu peradaban sosial yang ka lheueh geubangun lé Rasulullah dan menjadi ciri khas ureuëng beriman dan ureuëng Islam. Lewat terbangunnya, maka akan terjawab semua persoalan, persoalan yang lain. Rumah itu akan hancur. Pada saat jih akan tinggai hinoe donya. Tetapi meunyoe berhasil tabangun peradaban nyang ka lheueh neubangun lé Rasulullah, berubah menjadi syurga bagi siapa pun yang akan melakukan dan sebagai penyelamat dari neraka. Ikhlas karena Allah. Kan pakat nah? Ha, singoh pasti beruntung. Singoh na tamong lam syeuruga, hireuen pakon lé rôh lam syeuruga. Gara-gara BMU. Ya, dah tu BMU idéh meurot, meutingak guru goyong seudeukah ureuëng. Aku gara-gara droe ku habéh meuseudeukah, droe ngon maté droe ku maté lanjut seudeukah idéh. Na pahala sabe tanyoe. Jadi transfer sabe pahala. Meunyoe bagah tamong ka tamong, meuseujameun laju geutimang, telepon maté ka tamong lam neuraka. Han si amai. Teuma ka teulat, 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 meutamah laju idéh. Meutamah ureuëng peubuet idéh. Bak pahala, karena saboh sunnah nyang tabangun lé geutanyoe, saboh budaya nyang tabangun sesuai lagée peurintah Allah. Selama budaya nyan beusambung udeb, nyan pahala nyan akan rhot, rhot keu ureuëng nyang terlibat. Maka libatkan diri menjadi amal jariah bagi geutanyoe. Maka BMU itu bukan gambaran sebuah rumah, tapi gambaran sebuah peradaban yang dibangun oleh Rasulullah. Cuman bukti jih terbangun rumoh, terbangun nyoe, terbangun jih. Dudoe, semua orang miskin, ndak apa-apa keturunan kita hidup dalam penderitaan, tapi nyaman di bawah naungan peradaban sosial yang dibangun oleh generasi orang tuanya. Ha, meunan kira-kira. Ya, nyan keuh akhir kata, cuma malam nyoe ka teulat that lôn, ya. Laén ka abéh ureuëng nyang ka teulat. Jadi, óh noe meumada acara tanyoe bak malam nyoe, mohon maaf dan terima kasih di ateueh pengorbanan waktu, walaupun inoe hat mantong tetap di teumpat taduek, dan droeneuh nyang teutap-teutap nyoe pasti karena na taufik dari Allah sehingga geutanyoe mampu bertahan dalam kebaikan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyin lana bil akhlaqil hasanat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma inna nas'aluka an tunawwira qulubana binuril ilmi wal fahmi, wa an tunawwira qulubana binuri ma'rifatik, wa an tashraha sudurana, wa tayassara umurana, wa an taqdiya hawaijana, wa an tu'afiyana min jami'il ahwali wal afat, wa an taltufa bina biqadaika, wa an taghfira lana dzunubana wa liwalidina wa limasyaikhina wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadanallah ya.